ရေတွေမရှိဘဲနဲ့ရေတွေရှိတယ်လှည့်သားပြီးတော့ရေမတော့ရတဲ့အခါအားနဲ့ချက်ပြုံမစားရတော့အားတွေနေတော့နွားတွေရောလူတွေရောအကုန်လာဆပ်လိုက်အဲ့ဒီလိုပဲလောဘကနေပျော်ဖို့ပါဖို့တွေကြီးတိုက်တွန်းပျော်ပါတဲ့အခါကျတော့ဟောကုသိုလ်တွေမဖြစ်တော့အကုသိုလ်တွေအကုသိုလ်တွေများတဲ့အခါကျတော့ပယ်လေးပါးဆွဲချလိုက်ခုနကတော့ဘလူးတွေလာစားသလိုပေါ့ဗျာပယ်လေးပါးကြာတော့အမတန်ဒုက္ခများဦးလားအဲ့ဒါဘလူးတွေရဲ့လှည့်စားချက်ပေါ့လောဘဘလူးဒေါသဘလူးမောဟဘလူးဝိဇ္ဇာတဏ္ဟာတွေပေါ့အဲ့ဒါလှည့်စားတာတဏှာသလိုလိုနဲ့တရားနာတော်မှာပဲအရေးပြက်မယ်တဏှာသလိုနဲ့လှည့်စားတာလှည့်စားတာလှည့်စားတာဒုက္ခရောက်တရားနာရတယ်တရားစာအုပ်ဖတ်ရတယ်ပဲဆရာတော်ပဲဟောဟောကိုယ့်ဘကညာနဲ့ချင့်ချင်ပြီးတော့ဒါယူသိနေသူယူဘုရားရှင်တို့ဟောတဲ့တရားလည်းပဲအကုန်လုံးအမှန်လို့မယူနဲ့ယူသိနာကိုယူမယူသိနာမယူနဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တပ္ပညုတ္တဖရာမှမဟုတ်ပဲတပ္ပညုတ္တဖရာဟောတာတော့တလုံးမှမမှားဘူးဘုရုဇင်တွေဟောတာမှန်တာလည်းရှိတယ်မှားတာလည်းရှိအဲ့ဒါမကိုညာနဲ့ချင့်ကျင်ပြီးတော့အာဒါဒါဒါမှန်နေချင့်ကျင်ပြီးတော့မှန်တဲ့ဟာကိုယူမှားတာကိုမယူနဲ့ဥမာတရားအထုတ်เสียမလို့ပါဘူးကွာတရားထိုင်เสียမလို့ပါဘူးဒါလို့ပြောလိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုညာနဲ့ချင့်ကျင်ရအရိယသူတော်ကောင်းတွေတရားအထုတ်သွားတယ်တရားထိုင်ကြတယ်အရိယာဘုလေးပါးစလုံးတရားမှတ်ကြတရားထိုင်နေရမလို့ပါဘူးလို့ပြောတဲ့စကားကိုအသေးယူလို့ရပါ့မလားရပါပါဘုရားအဲ့ဒါတတိထားဘူးပုဂ္ဂိုလ်ကိုစော်ကားဖို့မဟုတ်ဘူးပုဂ္ဂိုလ်ပုဂ္ဂလဒိဋ္ဌိအနေနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲပုဂ္ဂိုလ်ပဲလို့မဆိုလို့တရားသဘောအနေနဲ့ဦးဇင်းတို့ပြောတာကအစမားရကြရင်ပယ်ပလိုက်မားရကြဖြတ်ပလိုက်ပယ်ပလိုက်အဲမြတ်စွာဘုရားတရားတော်နဲ့ချိန်ကြိုက်ကြည့်ရဘယ်ဆရာတော်ပဲဟောမြတ်စွာဘုရားတရားတော်နဲ့ချိန်ကြိုက်ကြည့်ကြိုက်မှအဲ့ဒါမှကိုကမမိတတက်လုံးအသုံးပြုရတရားထိုင်နေရမလို့ပါဘူးဆိုတာဒါမဟုတ်ဘူးသူတို့ကောင်းတွေတရားထိုင်သွားတာပဲတရားတွေအားထုတ်သွားတာမြန်မာနိုင်ငံမှာနာမည်ကြီးသွားတဲ့ရဟန္တာကြီးကြော်ကြသွားတဲ့ဆရာတော်တွေဦးတည်လာဆရာတော်တွေဆွန်းလွန်းဆရာတော်တွေတဲဟုဆရာတော်ဖျားကြီးတို့ဝေဘူးဆရာတော်ဖျားကြီးတို့ဘုဟုဆရာတော်ဖျားကြီးတို့မာသီဆရာတော်ဖျားကြီးတို့တရားထိုင်မှုတရားထုတ်မှုအမြဲတမ်းတိုက်တွန်းနေတယ်တရားမထိုင်ကြနဲ့လို့ဟောတဲ့ဆရာတော်များဆရာတော်ဖျားကြီးတွေမှာရှိရလားရှိပါဘူးမေရတရားထုတ်ကြတရားထုတ်ကြတရားထိုင်ကြတရားထုတ်တယ်ဆိုတာထိုင်တာလည်းပါတယ်ယက်တာလည်းပါတယ်သွားတာလည်းပါတယ်အိတ်တာလည်းပါတယ်အရိယာဘုံလေးပါအကုန်လုံးပါတယ်ထိုင်နေရမလို့ပါဘူးလို့ဒါလို့တစ်ဖက်ဆွန့်ရအောင်မယူပါနဲ့ထိုင်နေတဲ့အခါထိုင်ရတာစီးပွားရေးလုပ်တာတော့မှထိုင်နေရတာပဲဗျာနိဗ္ဗာန်အတွက်ဘာလို့မထိုင်ရမှာလဲထိုင်ရမှာပဲမြတ်စွာဘုရားရှင်အဆူဆူဘုန်းတော်မှုသွားတဲ့ဘုရားတော်တွေဘောဓိပင်အောက်မှာတရားထိုင်ရင်းနဲ့သဗ္ဗညုတ္တရွှေဉာဏ်တော်ရတာမလားရထဲရရထဲရွာတဲ့ကိုရှောက်လေပတ်နေရင်ဖျားဖြစ်သွားတာလားဟုတ်ပါဘူးဗျာအဲဗောဓိပင်အောင်မှာတရားထိုင်ရင်ဖျားဖြစ်တာဗျအဲ့ဒါတရားထိုင်ရမှာပဲထိုင်နေရမလို့ဆိုတာမဟုတ်ဘူးထိုင်ဖို့ထိုင်ရမယ်အဲ့ဒါတရားဆိုတာအကုန်လုံးဣရိယာပုတ်၄ပါးသလုံးအကုန်လုံးအားထုတ်ပါမယ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်တွေကိုမသိအောင်လို့အဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာဖုံးလွှမ်းထားတယ်အဝိဇ္ဇာဖုံးလွှမ်းထားတယ်တဏှာကချီနှောင်နေအဝိဇ္ဇာကဖုံးလွှမ်းနေတဏှာကချီနှောင်နေအဲ့လိုဖုံးလွှမ်းတဲ့သူကဖုံးလွှမ်းချင်းချောင်းတဲ့သူကချင်းချောင်းတာနဲ့ပဲတန္တရာခီးကြီးကြီးကနေပြီးတော့တို့သူကမလုံမြောက်နိုင်အောင်ဖြစ်ကြွယကင်းလျှောက်တယ်လို့ဖြစ်ဂတိ၅ပါးမှာလူဖြစ်လိုက်နတ်ဖြစ်လိုက်ငရဲဖြစ်လိုက်တိရစ္ဆာန်ဖြစ်လိုက်ပိတ္တဖြစ်လိုက်တို့လိုဖြစ်ဟောပဂတိဇာလန်းကိုပြန်ကြည့်ရအခုနောက်တော့အဒေဝဒအလောင်းဟာဘလူးတွေကနေပြီးတော့လှည့်စားပြီးတော့ရေတွေတွန်ပလိုက်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုအမျော်မြင်မရှိတော့ယုံတယ်ယုံပြီးတွန်လိုက်တော်လိုက်တော့အားနေတဲ့အခါကျတော့ဘလူးတွေကလာစားတယ်။အဲ့ဒါသူတို့အကုန်လုံးခေါင်းဆောင်ကဉာဏ်ပညာအမျော်မြင်နေတော့ငယ်သားတွေအကုန်လုံးဒုက္ခရောက်တယ်။အဲ့တော့တို့သူကလည်းတန်တရာခီးတဲ့သွားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီလိုဉာဏ်အမျော်မြင်နေလို့ရှင့်တို့ဘဝတစ်ချောင်းလုံးအကုန်လုံးဒုက္ခရောက်မှာ။တို့ဘဝရဲ့ဆရာရှိတယ်အဖော်ရှိနှလုံးသားထဲမှာအဖေါ်မအဖေါ်မြတ်ဟာဘာတူလဲဆိုတော့တရားတရားဆရာကောင်းဆရာမြတ်ဟာပညာတရားအဲ့တော့ဆရာကောင်းဆရာမြတ်နောက်ကိုလဲရဆရာကောင်းဆရာမြတ်ဟာဘာတူပါလိမ့်ပညာသစ္စာတရားကိုသိတဲ့ပညာသစ္စာတရားကိုသိအောင်ကြိုးစားသစ္စာတရားကိုသိအောင်ကြိုးစားလို့ရှင်ဆရာကောင်းဆရာမြတ်နောက်ကအဲ့ဒါလိုက်တာဖရာနောက်ကလိုက်တာဆရာတဲ့မှာအပြင်ဆရာမှာဆိုရင်ဖရာအမြတ်ဆုံးပဲမြတ်စွာဘုရားနောက်ကိုတို့လိုက်ဖို့အတွက်မြတ်စွာဘုရားသိစေခြင်းနဲ့သစ္စာတရားကိုစာလို့လည်းသိအောင်တရားအထုတ်တော်အဖြစ်နဲ့သိအောင်သိအောင်ကိုကြိုးစားမလွဲတာမရှောင်တာတဲ့
Mimido, Sawo ne ye lo do lebe. Sawo ne, lonely ye ne go tisa dea ulila. Malena Machanade, the owner banya, looks as she did a load up, low in ne gobe. Tisa dea ne padelo, padene capayame, not on the neck, not on me. Nalon do me ato de neck, I shuma, bomia be ato ame. Edama, seaga, yam yo mean jima bama. Now got the baby at a chana way up. Say, I got yam, your mere machine, and I got to go to you. They would now go like their bogo, a gold baluza car at a ballet, so your mere machine do not go like. Dodunga leve, yam binya, no go like you see, eh? At a chana de nipayo. Yam binya, no more like when a wizard and I now like you see, no dokayo for Majin de Ula. Taga Dandara ne, Pagadi, Logan, and Naku, Mia, Bidrovano, Mia, and Jija. The Rotor Dabido Sangailo Jare, Kajaro, Nasa Pia, Allah, Usone, Lengaya, Noga Lavi, Yambinia Jima, Nasa Pia, Allah, Usomila. Take an aya, as I out there, Kajaro, Yede, Golum, Chitinia, Chitin, Vidaka, Golum, Seaway. Mono. Dega Nayaha, Amadan Jin Share, Nirudaga Ganara Lucore Eri Ganara Yidema, Luda Sare, Paluri Leshi, Rajamu, Amanuda Gandara Lucore, Dodi Ganara Rego Piatuare Akama. The teacher what Hayame, Bobos has at Walu Meabu Masabu de A Yuade, a painted Velushi, and Abubia, a sick painted, say Yuade, she did. Arang aku biar ini masaja, mabia benar dino mati benar masaja ne. Lalu kalau ye gule cuci dah dah dong sahnya, baru dikhiji kaji dua mah, yuzana caw selau dua ya, yuzana caw selau dua ya, tu dene tu yuzana nongsoen ta, tu ye bang caw selau dua, airo ye bang caw selau gu tu barai ye gu cuci dah dah dong mah hubah gu yau, tegalu mian mian si le dua lu sih, ye bang caw sel maka tu dua le. Era jawab lo, tenu tadi jiwa tapi lo, ye gu cuci dada dongnya, di kayi ke ha, balu de, jisu de, kayi ke, ye share kayi ke. Era jawab lo, ngau, pun mabah mana ye gu, telah kau mian mato ngau, soalnya, kare, amian amian ne, awal dah pergi lo, usang lo. Yudna dong de lau yau de, kajar lo, guna lo betul lo. Lada lu dekau, lu berhenti dia bi sana jauh di belu dia. Sana jauh tu, labi tu tu, puna lu berjadi susuai, biro lain ini nasion ni, pejalan lu boleh jauh jauh dari ni. Puna lu sana jauh ke, awak abuah, dia awak lemah. Tenu berdua jam lu kau yang kau berdua malu. Ha, tenu, awak leri ay, pun leri leri jiri, erari, tema tuan esima jiri, miaji be, caw ni miaw ni, amali jiri gua miaji be. Alah, deh no hujan loh isyen, mac macam agam, mac kena tuan down tu, mac ini cawun ni mohon ni jauh me. Adia jadi, aja ramah teh tu, aku peman he, nuari le tanah barai, tuan balai. Aido, ni semua biar lawan jero, ni biar ni amio minci do, tu biar ai, lemak kamu, teruk gule lila, teruk gule lila re kajero, lila re ni aku wibisa, ni semua biar wara, wibisa wara, wiban sanse deh gule incian do me, biro malakan he. Araku ubesa wara, anada wara, tesa wara. Araku be bauda wara, lutu lutu nya. Uban sanse dek kurang ube, lejem biro ma kurang ube, atau biro ma kurang santa biro ma. Lekhanne wara, ubesa wara, uban sanse biro ma lekhanne wara. Araku ubesa nyamboli, wisarena nyamle dongle, sisi ubana. Terus jadi dek kajaro terus ha. Tolong alum nevi ne, lu amiaiu tolong macam aku lama. Tolong ni lama gaji lai dek kama, ni tau macam aku. Tolong ayeh gaji lo, ayeh macam aku. Ni tau macam aku, ayeh macam aku. Ni tau ni de, na pun mau de, na yang kau de, panau do de, atajan de. Lawan awak suruh, titi caja, sisi de. Jadi orang tu lewe, memilih lewe dia, lewe mana miao? Wiban sanse bu, belu bula. Aduh belu bela, belu daun daun, belu lewe bela siapa? Di lewe ha, aku tu la, aku tu la, lewe ten la, belu ten mula. Karena tu pelu cahaya, belu jadang dia lom dokah yau me lewe la.
We ban Sansia. Did you are de Lula Biore? I did you Biora, Agudula, Agudula, Lotin the Lam, Lotin Mula. I do call your po, Chokdona la, Tamamolusian, Sidinane, Kunida la, We ban Sansibo, Mulula. And I will ban Sansit and Yantina Shido, Miaso, Bia, Lama, Dru, Gilado, Druha. I'm no daddy, but who is Sura Kaman, we are. Well, we ban Sansit and Yan Shida. And the road to a big way out of the road, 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 Dina, Malu, my good ye dina, Chana, Rebuli, Chibali, may she to hollow dwell and Yogo Mava. I live your name, Hajar Agolon, so busy, we are getting on that hunya. They know a good beard, what a boguri, a bomb dan, or they know Titi Chaja, Jimmy, ye la, Lomita. I don't know. How did Chama Jimmy with the Rubora when at home now? Eh, they know they chama Majibe. The room yet down my cup who. တို့အရေးမထွက်ဘူးတို့ဟာမျက်ထောက်နေတဲ့အသားကျန်းနဲ့နှဖူးမောက်တဲ့နှာရောင်ကောက်တဲ့ဖနှောင့်တူတယ်လူကိုကြောက်တဲ့စိတ်တစ်စိတ်မှမရှိဘူးအကုန်လုံးကိုမကြောက်ဘူးတို့ဒီကလူငါးရာတို့ကဆက်နှစ်ယောက်ပဲလူရိုးရိုးဆိုရင်တော့များတဲ့သူကိုကြောက်ရတာမကြောက်ဘူးတို့အဲ့ဒီပုံသဏ္ဍာန်နေရာအဲ့ဒါဟာလူမဟုတ်ဘူးအရေးမထွက်ဘူးမျက်တော်မကပ်ဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါနတ်ဖြစ်ခြင်းဖြစ်မဖြစ်
ဒီကန္နာရကိုအမနုဒ္ဒကန္နာရလို့ရှေးလူကြီးတွေဆိုတယ်ဒီကန္နာရဟာယုဇနာ60လောက်ဝေးတယ်တို့အခုရောက်လာတာယုဇနာ30လောက်ပဲရှိသေးတယ်ယုဇနာ30ဆိုတော့ဒီကန္နာရကြီးအလဲခေါင်းကိုရောက်နေတာဟိုဘက်လည်းမနေဘူးတပက်လည်းမနေဘူး ဒါဒီနေရာမှာတို့လူတွေကိုနှိပ်စက်တဲ့နေရာပဲရှေ့ကသွားတဲ့လဲသမားတွေကိုတို့တို့လိုပဲလှဲသားပြီးနှိပ်စက်တာမကြခင်အဲ့ဒီလဲသမားတွေရဲ့လဲတွေကိုတို့တွေ့ရလိမ့်မယ်ဒီလဲသမားတွေတေလောက်ပြီးနေတူတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့တို့သူငါတွေပို့ပြီးတော့သတိထားပါတို့တို့ပြောတိုင်းမယုံနဲ့ကဲတင်တို့ရှေ့မှာမိုးရွာတယ်ဆိုရင်တင်တို့ကိုမေးမယ်တိန်တေလေအေလျှက်စစ်ပင်စောမိုးတန်တယော တယ်လို့စာမရှိတိန်တေးဆိုတာမိုးရွာတော့မယ်ဆိုရင်မိုးသားတိန်တိုက်တွေဟာသုံးယူစနာကလှမ်မြင်ရမိုးရွာတော့မယ်ဆိုသူတော်ကောင်းတို့မိုးတိန်တွေတက်မလာဘူးလားတက်ပါပါဘုရားမိုးတိန်တွေတက်လာတယ်တင်းတို့မိုးတိန်တွေများတွေ့မိရလားဘယ်မှာဘယ်လိုများတွေ့မိလဲကြည်သားမအောင်ဆိုဟာမတွေ့ပါဘူးသုံးယူစနာဆိုနေဆုံး 26ပဲရှိတယ်ဟိုနာမိုးရွာတော့မယ်ဆိုတော့အခုမိုးတိန်တောင်မှတင်းတို့မတွေ့ဘူးဟိုနာမိုးရွာတော့မယ်ဆိုမိုးတိန်တွေ့ကိုတွေ့နေရလေအစ်တယ်လေအစ်ဆိုတာမိုးသက်လေတယူစနာကတိုက်ဟိုမှာရှင်းမိုင်လောက်မှာမိုးရွာနေပြီဆိုဒီနေရာလောက်မှာမိုးသက်လေတိုက်သူတော်ကောင်းတို့မိုးရွာကနေတော့လေအေးလေးတွေမတိုက်ဘူးလားတိုက်ပါပါဘုရားအဲ့ဒါမိုးသက်လေပေါ့သူတော်တင်းတို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုမိုးသက်လေများထိတွ
sore. Moya rome, so in Liasi, she see Ledago, my using a logamia. Get the note, my Liasi Leda, Mina, the man, do it a lot, Romilet. Hamadu Bau, Hamadu Bennett, below Moya Malay, and a lane in Leviara. More than Tayore, choose a general toy yor. And more than yours are more chain it. The one who go more, Mavia, more by your arm with a more chain it than Mijaula. Getting over my mojin and my jarred Lumia, she the last of the Mashibau. Hello, solution. Moma, you are boo. Tetley, that is Sura. Tenu era. Treat Haja. Moma, Arari jam, a mojin and a jam, a liace let Alemiam, Motel Lemiam, a model in the Canagula team. That's when I hope I wish him a moya, you are my boy. Who are daddy the cool, Mamma dear, Bennett, they know a young dammy, you know, she told you a golden sack, Ali, me. Ara Yamuru, they know.
khayi miam miam ni niya, jiu, telak kau miam betul niya ni. Eh, tu, mahu cakap kerja ni, tu, naiu mesu, miam miam ni niya. Ni niya kerja lah tu, pelayan lawan biar le, dah me, koma leri jano. Lu leh mesir, unwari leh mesir, yuri berjano. Ada peluri le, damu kaya lu. Ada tisun le, tisya. Ada kapakari khayi gebo. Ketandra khayi gejia. Tu tu ngari le, loba loda moha le, dajek, khana khana kaya lu. Tu lepe khana khana yuri taunu pomu lo duka me yahula. You don't know bone as well, can I ya and they do you should have all ya. Can I can I ya, or Jan cannot do that? They be cannot tire, they be cannot tire, you be you, you be you. The gone is that, that what do the other you go to go and suit him as well. Don't need a penny with a whip on that or no penny. Don't they dare you? Okay, do the other Jan and me will ever suit him as well. The mother I lead them, I see the year and they did it. ตัวเราเนี่ยเดี๋ยวเช้าเส้นอาจารย์เนี่ยไม่ได้เจ้าผู้มาเอาละรอบนี้เลยเลยจ้าโดนแล้วเลยเลยจ้าโมหะเลยเลยจ้าตัวเลยเลยจ้ามุกอ่ะมีแต่รู้ว่าโยนนี่แหละรอบนี้เลยจ้าโยนตาเป็นตัวมีเป็นตัวนี้เป็นเข็มมือเป็นตาสุขเข็มมาเป็นตัวมีสุขเข็มมาเป็นอาเข็มเนี่ยมันเนี่ยกูจำผ่านเชียร์แล้วรู้มาเข็มเนี่ยคุยเข็มจ้องเข็มตอนนู้นจุ้ยละมุ้ยละอุตาละหกตานะสุดาพี่ว่าตานโยนเส้นพี่บีเข็มเอาไปแล้วเนาะ อะไรเอาเป็นดีเก่งเอาแต่เอาเป็นพี่ดีแต่เอาเป็นพี่สุดละอะไรลบกันเลยได้ละเขียนยามเป็นยาสูบีเลยได้ละเยอะเลยเนาะเขียนยามเป็นยามหมกยุบดินนี่สุดละนี่สัตย์เดียดูข้าเดียนั่นเดียดีอะไรมาละนี่สัตย์เดียดูข้าเดียนั่นเดียดีอะไรอุสิงจีบามันมีอะไรตัวสิงอะไรตัวสูมีอะไรแบบว่าเขียนวิจารว่าแต่เอาเป็นพี่เนี่ยเดี๋ยวนี้จะคุยเอาไหมอากูเชื่อเลยว่าสูบีปุ๊บสูบีอะไรเสียมีชาลเลยไม่ใช่พี่อะไรคุยเลยข้าจะรออาจีเจสิงเดียดูข้ายาวอะไร ไอ้ดิมาก่อนเนี่ยสิ่งเดียวเราบ่ได้สิ่งเดียวแต่ข้าท้าบิดอดข้าเปรี้ยวบ้าจ้าบ้างตอนนั้นอะไรมาผมไม่สมเนี่ยแต่ตัวจะขนาดยังไงตีเลยยูพี่เลยขนาดยังไงตีเลยยูพี่เลยยูไม่ใช่เด็กขนาดอะไรเลยบ้างขนาดพี่เกิดตีก่อนหนูฮัลโหลมีอะไรอะไรเลยขนาดพี่เกิดไม่ยืมมาด้วยไหนหนูอะไรดีฮะเราบ่โดนละโมหะเลยจำมุกจู่ฮะเลยจำมันโอ้ไม่ดี เนี่ยมันรู้จีบอะไรดีอะไรบารีอาทุกดอมเองสิเป็นมันเนี่ยมันรู้อาทุกไหมแต่น่าดีกูตัวรีบอยู่นี่ได้ไหมจะเดาจีเป็นมันขันเนี่ยมันรู้บ่าวกามาตุขันลีกันนิยอกะส่งลูกคนอะไรดีอะไรบารีอาทุกดอมเองหุบบ้านอะไรดีอะไรบารีอาทุกดอมเองสิอันนี้จะมาอีมาก่อนจะมาอีมาก่อนเนี่ยข้าจะเราแค่นี้เลยไหมว่าอาไม่ทุบเนี่ยกูหนีไปหรอกเขาอาไม่ทุบไปหรอก เจ้าเลยอาไม่ทุบพี่เอ็มมาเลยอาไม่ทุบพี่อารมณ์รู้เช่นประตูบ้านเราใจดูนะฐานะที่เราเราดูใจดูเนี่ยฐานะบุพเพใจดูนั้นธรรมะท่านลูกใครเนี่ยต้องปริศัยจะเล่าไปบุพเพนั้นเราดูมันสุดยอดฐานะมันรู้ในเดียร์มันรู้แค่ปริศัยเช่นสิตาลุ่มยาลุ่มเช่นฐานะที่เราธรรมะท่าเราอาบีเลยบุพเพนั้นจะรอมันลูกใครเนาะแต่เลยจะเจ็บมันอะไรตัวฐานะนั้นเลยเลี้ยวฐานะนั้นเลี้ยวบิดอบยามยุบอ๋อลบกันลบกันสุดาโกโก้หนีอะไร ตัวมียาวโลเจเน่สุดาไม่มีสิ่งนั้นอาวุโลเจน่ะตัวมียาวเขียนเมนเน่สุดาเรียนรบไปแต่บ่เป็นฮะมาเขียนอาวุลาไม่ได้มาทายอาวุลาสุดาแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยหรอไม่ได้ท้าเดมาเลยจูรูลาเรสิเน่ชิคเคนเน่จูรูลาบิดอจูสามีเป็ดเน่แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยอริยาตุรกาวเน่ตัดวารีบ่มาไม่ได้ท้าเลยจูรูลาเรสิเน่ฮิดากามาไม่ได้จูรูลาเรสิเน่ ตัวจูสามเยอะไปอ่ะแต่อะไรอ่ะตัวเราเนี่ยนี่บิดอ่ะตัดวารีบ่ชิเซนเบียวอ่ะตัดวารีบ่ชิเคมยานูเรสิอะไรอ่ะตัวเราเนี่ยพยายามหาอะไรอ่ะนี่ตัดวารีบ่ชิเคมยานูเรสิอะไรก็จูรูลาเรสิตัวเดียกันยี่เรสิโมกุอะไรลูกจูรูลาเรสิเนี่ยรอแต่ฮะนี่จะท้าเดนเนี่ยจูรูลาเดนเนี่ยโมโมโมบ่เอาเนี่ยสุดาทว่าเรา จู่ลูลาเรสิเนี่ยรอจู่สองปีเดนหัวหน้าลูกตัวเด็กกันยี่เดียวตัวบ่เนี่ยแต่ย้อนสิอันนี้เนี่ยส่วนมาตัวเด็กเดียวมุมากันยี่เดียวมุตัวเด็กกันยี่ลูกเชนลูกบ้านเราได้โมหะเรียบเชื่อไหมอากุตุเรียบเชื่อไหมน้าอบเบจานัยเนี่ยลูกบินนับยาวลูกเชนเลยอะไรลูกบ้านเราได้เรียนยานี่ลูกเชนแม่ยามพูนยามยานี่มุเรลูกบ้านเราได้เรียนยานี่อะไรเรียนไม่ได้ผู้ใดไปกามิสันนิวรณะบิยาบารานิวรณะ
Tamari gulai dari, tamari miaro sudah hubung amanya punya miaro. Elah jamu, atari sudah dua jamu. Lo terus le darah, terus le biorari le darah. Tanah dalulu ne, aju lula dalulu ne biorari ko. Jono dari ha, tu duka bi mediari be. Tuduh kamu diari ko lila thay. Balu balu mandi ya bo. Nyabinya amio minci dia tu dah balu balu mandi. Tanaharu. Kalau dosa itu, moha itu, dah duka bima dia ni, belu sah duka bima dia boleh ya? Oh, duka bima dia behi. Kimen dua daya marga, tu lo wang dia ni, gua kimen dua daya. Pukul ni gua dua bila daya orang sih bi dua daya ni bumbu. Pukul ni gua dua bila daya orang sih dua daya ni lu sih, toka ni, dosa ni, mian agus ni sih ni. Jodoh yang nama kau jaman ni, agung lu boma, culu dalam sih berhalai, muda sih muda mana halai. Ada solusi, kita lezatlah miaro, doa doa mohari lezatlah miaro. Kemudian sebabnya Allah jaro nyamnya mencido, so ajul lula dulu ne, nuari tetau jadi tomblai bah, labis lezat ber. Nyamnya nyamnya mencido lezatlah ya ella. Eh, dulu orang tu lebe, ubat nadiari, na ubat nadiari, atau macam ni dah damari, jangan ada dihabi, so tu lezatlah mea. Tuah lezat mah be, damen dalih be, men demili be, men kurai muirhara be. Loba kapiom mah, hodam lah. Nyanyi nyanyi ni cilek. Tada misura tamu far. Tiga tiga lo tada mila yomna lah. Yomna nama dengkara diari. Yomna nama dengkara diari. So anissa dia duka dia nada dia apa? Mamiade tabodia, sinyade tabodia, sumiade tabodia, mabai ni tabodia. Kukana orang kumabai mana tu mian tua bai nuya ba. Bai ni tenya lah, ada wibang lah dari. Pungluan ni jah. Kalau ni amnya amnya mesti dia pegu jaro. Tapi mungkin dia ya jisim mesang sah mesjui mume, cimiau pe me, tu tu lebe makani orang juza. Kalau nane cingka biru, biaya nane kuah me, si dongun cero piayi semua. Memilu biaya gubeh pipi, tomu tengah jinjing gubeh pipi, tadami gubeh pipi. Madi kenapa memilu dua dada me ni dia aku tiri kama. Kalau nane ro, kalau nane ni dia nane cimiau thoba ma, jui dia si jui ba, bi dia si bi ba. Sama juga, tuh dalam ini nyambinya ni kuapa, kalau nane cingka biru nyambinya ni kuapa, cingka dia sura jauh sama biru boleh, nyambinya ni kuapa sura dah, apa yang me, dah demi jadi kemo biar ni benar dah, tapi mudah itu sahaja, apa yang mila jumna nama tengkarah dia apa, dah demi mila jumna nama tengkarah dia ni, jadi saya me, jadi go, yoyo tadi ni apa saya me, jadi kamu biar amu puno. Parathana ni ni jitu saya me miba dego. Tadami dego lebe da daun dia ya miba daun dia ya cuma sangsa. Toto lebe amma nguro amma day miya. Miba le yuna nabawe. Tadami lebe. Eh yuna nabawe tengkara diari be lu alu miya. Alu miya ma dale. Jusha yung datepe. Ma kanyiro. Jusha yung datepe mubene kanyiro ishe. Miba suyene toka le ya miyare. Amiba o nevi na nevi dero me. Ah yan toka miyare. Toga miyaa bido lukten lukthai de diyaari ma lukshito. Toga miyaa ni lebe wene ni turogong lukte lukshu paro. Wene ni gudu miyaaro wene da ara agudu be. Ma day miyong jiyam o yomna nama tenkara diyaar pichin niam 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 be. Ta dhapa wa diya be. Ta ma dhapa wa diya. Ha dhapa miyari sulari diya me alun chun ma chiyao. Alun chun chi bhi sulari shi unaro loba roda mohari miyadwa. Kunci thapa yang kunci thapa lain bambu leh hab bambu leh cuit leh hab cuit leh. Jauh ni nama tengkarah dia ni betul ni kuya me dia ni. Mak kuya ke ni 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 kuya saja. Nampak solusian dekat kuya kajar. Amalan toka perih diwali. Amalan cici diwali. Adi seni solusian nak abeja awam. Abeja ni kajar dalmi dia kena awam. Kena ini abu. Raja amal kure. Lezat makan ni. Loba roda moha beluri. Lezat aku makan ya aw. Tumnya dah dah mari gua mian mian naba, tesa dia hari gua mian mian naba, tesa dia hari saya awal lepas tirna beri ni ane letwi semua buat mian atuh ba, ya lau hati ni apa ni, buat sedaim sih dah lo, kuna beluri lah le dah lo mian, ha ada beluri besar kaman lo ya, pada lu amir awal macam aku yulem yulem tuh aku, ha ada lu mau lu yang sahmin ada beluri, dah lu buat ini saja ni. Eri lu tu lu awal nanti sahaja ni ada halusin. Bayang mana, tadami yang sahling mana, miba yang sahling mana,
ตั้งใจยังสอนเลยไหมสิยังเข้มงวดสอนเลยไหมยุ่งหนาเนี่ยเลยเอ้ยยังเป็นยาชีโรจีไม่ไปยังไม่สอนต่อมหัวบุยุ่งหนายุ่งหนาไหมนิสัยเดียดูขัดเดียนั่นเดียดเอาไปถ้ารู้ที่ถ้ารู้เช่นเลือดถ้ารู้ไม่เอาบ่เอ้ยอากุตุลูกแข็งรู้ไม่เอาไอ้เราเยอะเนี่ยขันยาเราเนี่ยทำไมมันเชื่อใจเชื่อใจไปเรื่องวันเดียวเลิกออกมาท่าดูดีไปยังนี่วันยังท่าถ้ากูดีเนี่ยเส้นเนี่ยสอนเนี่ยจะถูกบลูดีวันยังนี่เด้ ถ้ากูบลูดีวันยันนี่เด็กบลูดีเนี่ยอยู่ยาวเลยแกถ้าตัวงาเลยเว้บลูดีวันยันเนี่ยเนี่ยยาวมันเลยอยู่ละถ้ากูตั้งแต่ร้องก็อีหาคิดได้เลยวันยันนี่ได้มาละถ้าเราเข้าใจได้ดีชีวิตไม่รู้ตัวแม่ยังพูดยังไม่ยากที่จะเข้าใจคิดได้รู้มีเปล่ามาเป็นเหรอทุกคนทุกคนขนาดขนาดเราเนาเสียนี่ได้ไหมเอ้ยโมลิโมชูโมลิโมชูตัวแม่ยังวันยันไปรู้ตัวคนยึดได้ยังตาดูคนอะไรงา ตัวเลือดอะไรขายเนี่ยปกติจะเราเยี่ยมชีวิตอันนี้นี่ตัวเราเว้นสาบเลยอากูตัวเลือดอะไรตัวเดียวปกติจะตัวเช่นเว้นสาบหรือไม่อากูรู้สาบหรือเปล่าตัวนี้ว่าเดี๋ยวเลิกออกมาทาร์เรมีดีพูทาร์เรลูดีอากูรู้ถ้ากูจีเนอากูรู้เว้นสาบตัวเราเลยไปเว้นไปแล้วลูซเว้นเว้นนัวเว้นเว้นไหมตัวเราเลยไปเช่าหรือเปล่าเช่าเนี่ยเดียดตัวที่อากูเนี่ยขายจะรออากูรู้เดียวมาไม่เป็นเนี่ยตัวนี้อากูต้องขายได้ถ้าตัวไปสาบหรือ ตัวเราเว้นรู้ยาดีที่อะไรตัวนี้เป็นทางอาถรรพ์ด้วยตัวเราตอนนั้นใครเกี่ยงยิ่งมาลบบ่โดนตาโมหะบลูดีมาเว้นไหนอ่ะตัดที่เนี่ยมีนะยกโบราณวิรณาโบราณสิบโบราณสบอดีอะไรโบราณสองวิชุมันนี่เป็นส่วนลบบ่บลูดีโดนตาบลูดีโมหะบลูดีเว้นรู้ไม่อะไรเว้นรู้ไม่อะไรกูตัวเจเนลังก็พยองผู้ตัวรู้ยาละบ่ย้อยตัวเราเนี่ยตัวเจเนลังนี่แบบนะเอ้ยนี่แบบยองตัวไหนมาเอ้ย อันนั้นบริเวณยาลงสาวมีตัวบลูมาเว้นโมขุนยิ้มตาแรงเนี่ยตัวบียงตัวจ้ะบียงตัวจ้ะเราไม่ได้เจอเลยข้าเจ้าเราคุณอาโนะหัวมาไปเชื่อมชีดเอาเลดี้อะไรได้ไหมจ้ะไอ้เลดี้อะก้าวเนี่ยตัวเชียนเนี่ยบ้าชูเรนี่เดลเล่มาก้าวเนี่ยเล่เนี่ยเล่อาหัวเนี่ยวิโดก้าวผู้ใดเนี่ยพิสิทธิ์เดียวเทเทผู้ใดเนี่ยพิสิทธิ์เล่มาสั่นเนี่ยข้าท้าเกะเราก้าวเนี่ยเล่อยู่ตัวบิดาหัวแบบมีตัวมีอยู่เดียข้าเจ้าเราก้มพิสิทธิ
ကျွန်တော်တို့ကိုယ်စင်းတော့ခရတဲ့နဲ့အမြတ်လက်ကောင်းကောင်းရတယ်ဟိုကလည်းပစ္စည်းကိုလည်းပဲအများကြီးပြောင်းဝယ်လာလို့ရတယ်ဆိုတော့ဟိုမှာလည်းမြတ်တဲ့တရားတော်လည်းမြတ်တယ်ဆိုတော့တို့အကုန်လုံးတစ်ထည်တစ်ဖြစ်ပြီးချမ်းချမ်းသာသာနဲ့နေကြအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားအလောင်းနောက်ကိုလိုက်လို့ဉာဏ်ပညာအမျိုးမြင်ရှိတဲ့သူတော်ကောင်းတို့လိုက်တဲ့အခါကျတော့အသက်ဘေးမှာလည်းချမ်းသာ
to Siagon the Magon of Lame Swing, Siagon the Magon, Siadema, Miasuma, Miaswa Piapo, Miaswa Pia, Daro, Dangaro, Shemiatri, Hadoku Solution, Eleven Mambu, Siarobiadu, Mazi, Siarobiadu, Sadia, Yaman Yama, Bria go, Bribago, Juanjan, Siarobiadi, Abria Majuanjan, Olebe, Poyo, Ominware, Sonu, Siarobiadu, Dengu, Siarobiadu. Oh, I lose your of the idea. Oh, now we don't bring a gobri bagos with don't join in a wibus here of the idea. Oh, now the capri baba must join in a mure, omine, hala, nagan, sia de giro, sadi, apia. Eri do the own the arrow, oh, mimido, I do the own you, comes on to me, Eri need and juda mesway. Una no, a beliva, beli malamalun hemla. Oh, many a bunya neighbor will let me own hemla. Healing Ali Sujaya. Kaigema Lomyao Jia Buddha Daidondi Kaigema Lomyao Jia Buddha Daidondi Toda Duile Kaige Tuamye Duanibi Toda Duile Kaige Tuamye Duanidi Piyanwile Twichumye Sinye Nijadi Piyanwile Twichumye Sinye Nijadi Tati Swemye Midake
Sin ye lo miao mi. Tati swe mye. Mitake. Sin ye lo miao mi. Tati swe mye. Pinya dwe. Khi ge lo miao mi. Tati swe mye. Pinya dwe. Khi ge lo miao mi. ခဏတလူနာလို့ရပါဒုခကြီးကဲကိုနည်းနည်းလေးကြည့်ကြရအောင်ခကြီးကဲမှာလွန်မြောက်ကြဗုဒ္ဓတိုက်တွန်းသည်သုံးသက်တဖုံသန္တရာခကြီးကြီးရနေလွန်မြောက်ဆေးဒုက္ခတွေမှာလွန်မြောက်အောင်မြတ်စွာဘုရားတရားတွေဟောကြားတော်မူတယ်ဆေးဒုက္ခမှာလွန်မြောက်အောင်ချက်သားတို့ချက်သမီးတို့စာယထရှုကြကုန်လို့မှတ်ကြကုန်လို့ပွားများအားထုတ်ကြကုန်လို့မာပမာတ္ထမိမိလျှော့လျော့ပေါ်ပေါ်ဆဆမနေကြကုန်လင်းမြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒါ 1990တော့ဘယ်တော့အဖြစ်တည်တဲ့ရှုကြမှတ်ကြပွားများကြအားထုတ်ကြရှုကြမှတ်ကြပွားများကြအားထုတ်ကြမိမိရောရောပေါ်ပေါ်ဆဆမနေကြနဲ့ဒါနပြုဖို့မမေ့ကြနဲ့သီလစောင့်တည်ဖို့မမေ့ကြနဲ့ဘာဝနာပွားများဖို့မမေ့ကြနဲ့အဲ့ဒါခကြီးကဲမှလွန်မြောက်အောင်မြတ်စွာဘုရားတိုက်တွန်းတော်မူတယ်တို့တို့လည်းခကြီးကဲသွားမြဲသွားနေတယ်ရဟောတရားနာတို့သူနာတွေလည်းပဲ ยะหันนามะผิดเตบูสรขี้เกตั้วนั่นน่ะไม่ตูล่ะตูได้ครับเอ้ตันตระแลနေจ๋าเด้ခီးเกตั้วမြဲตั้วနေดิโหตรงก็แลပဲยุคดีนั้นนี่ทุกข์ทิศายะแก่อะไรเนี่ยตมุติยะทิศาปอกพွားတော့อุทุกข์ทุกข์ทิศาตะคัตถะยะทุกข์ทิศาถะยะပြီးတော့ตายะตะมีสีบายเนี่ยเฉิงกုံးတော့ตมุติยะทิศาดิเปลี่ยนปอกพွားไอ้ตมุติยะทิศาดิเอานองทุกข์ทิศายောက်ผู้ก็တော့ไม่จริงดีอูล่ะ เออดูแล้วเป็นขี้เกรดิตั้วနေจักเด้ดูแล้วขี้เกตั้วเมตั้วနေดิเปียญฤเลตั่วจู่เมสิ้นเยณีจักดิเด้เปียญฤอันตรีดิจิจักอย่างเปียญฤอันตรีดิก็อะมายจิบ่อะมายอยู่ตะมาจิจักอย่างต้มบ้านบ้านอย่างปิสิเยเปียญอันตรีเยุคขันนายิเยเปียญอันตรีนันขันนายิเยเปียญอันตรี သူတော်ကောင်းတို့ရှာဖွေထားတဲ့ပစ္စည်းတွေမောမောပန်းပန်းနဲ့နှစ်ဖူးအချွေချီမကြအောင်ရှာထားတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုရန်သူမျိုး၅ပါးကနေဝိုင်းရံပြီးမနှောက်ယှက်ဘူးလားမနှောက်ယှက်ပါဘူးခင်ဗျာအေးပစ္စည်းတွေကြတော့ရန်သူမျိုး၅ပါးနဲ့ဆက်ဆံနေရပစ္စည်းတွေကြတော့ရန်သူမျိုး၅ပါးနဲ့ဆက်ဆံနေရတယ်သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့ယုတ်ခန္ဓာကြီးကြတော့96ပါးယောဂါဝိရဏတွေကမနှိမ့်ဆက်ဘူးလားမနှိမ့်ဆ
ကိုယ်ကိုယ်ရာရှိတဲ့ကုမြရာရှိတဲ့ယောဂတွေအများကြီးပဲနောက်တစ်ခါသူတော်ကောင်းတို့စိတ်ကိုကြည့်ပါအာယုံဆိုင်ပြီးတော့ကြည့်ပါသူတော်ကောင်းတို့စိတ်ကြတော့ကိလေသာတွေကမနှောက်ယှက်ဘူးလားလောဘတွေဒေါသတွေမောဟတွေဘလူတွေကနှောက်ယှက်တော့ကျန်လောဘဖြစ်လိုက်မှသူတော်ကောင်းတွေပါပါတယ်ဒီထဲမှာတရားတွေထိုင်ကြပရိသေစိတ်ကြတရားတွေအားထုတ်ကြ အဲ့လောဘကဝင်ရတာနဲ့ဒေါသကဝင်ရတာနဲ့မောဟကဝင်ရတာနဲ့တမထသမားလည်းတမထတော်တော်နဲ့မအောင်နိုင်ဝိပဿနာသမားဆိုတော့ပို့ဆိုးတာပေါ့ကျလပတ်လဲပြီးတော့တမထလောက်ရတော့မလို့လို့ဝိပဿနာလောက်ရတော့မလို့လို့အဲ့လိုဖြစ်တဲ့တမထဆိုလဲတမထလို့လို့ရှင်လောကီနဲ့ပတ်သက်တဲ့လောကီနဲ့ပတ်သက်တဲ့အောင်မြင်မှုတွေရနိုင်တယ်ဝိပဿနာဆိုလဲမဉဏ်ဖုန်ဉဏ်ရနိုင်အဲ့တော့သူတော်ကောင်းတို့တမထဖြစ်စ
ဒီလိုဆိုရင်ဝိပဿနာဖြစ်စေကြိုးစားရင်မကောင်းဘူးလားမကောင်းပါဘူးဗျာတမထလည်းမဟုတ်ဝိပဿနာလည်းမဟုတ်ဆိုရင်အကျိုးရပါရပါဘူးဗျာပါမှအကျိုးမရတော့ဥမာကျေးဇူးတော်ရှင်မာစီဆရာတော်ဖျားရင်နည်းနဲ့ရှုမှတ်တယ်ဆိုမှလည်းမှကြည်လဲကြည့်တတိတမာရီတွေလည်းအားကောင်းနေဟောနောက်တစ်ခါနောက်ကနေပြီးတော့သဘောတရားလေးတွေကိုမြင်အောင်စွတ်စွတ်ဆိုက်ဆိုက်ရှုမှတ်တယ်ဆိုတော့ကြည်ရပါပဲ အဲ့လိုကြည့်တဲ့အခါကျတော့သဘောတရားလေးတွေသိတယ်သဘောတရားလေးတွေပေါ်တာကိုသိတယ်နောက်ကျတော့ပျောက်တာကိုသိတယ်စာလိုပြောတော့ဖြစ်တာပြက်တာပေါ့ဗျာဖြစ်တာပြက်တာကိုသိမယ်ပေါ်တာပျောက်တာသိတယ်အဲ့ဒီပေါ်တာပျောက်တာကိုမြန်မာများတော့ပျောက်တာတွေမြင်တယ်နောက်ကျတော့မုန်းတယ်နောက်ကျတော့ဆုံးတယ်ပြောသွားတော့ခဏလေးပေါ့ဟုတ်လားအဲကျင့်တဲ့အခါကျတော့လနဲ့နှင့်နဲ့ချီပြီးတော့ကျင့်ရအဲ့ဒီလိုရှုမှတ်လို့
than Yabido, my we better than Agum, and I let go now. I'm Halepsi, we better than Halepsi. Hold on, la. Ah, now the car, Nagan said the genie, I lay a lot. Had the Matatu, now the car and Eric Guji, a Golumji,
ဟောသမထလည်းဖြစ်ဥပဒနာလည်းဖြစ်မကောင်းဘူးလားမကောင်းပါဘူးအမတန်ကောင်းတယ်သူကနေသမာဓိတရားသားမှမရှိဘဲနဲ့တိပြီးတာပဲဆိုရပါမရပါဘူးမရဘူးမှားမှာဆိုလို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘသူတွေဘယ်ဝါတွေဘယ်ခိုင်းနေတို့ထိကြိုက်ဖို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးတရားတရားအားကောင်းစွာနဲ့အိုးပြစ်အိမ်ပြစ်ကာမဂုဏ်တွေစွန့်မရှိပါရည်တွေစွန့်ပြီအားထုတ်ကြတယ်အားထုတ်တဲ့ခါမှာအားထုတ်စရာမလိုဘူးထိုင်စရာမလို
Manyan punya yan ini parumi di papa ya dana. Eh nila ngan ini biro. Mama ni nila ni solusi. Eh ramya ro. Yadin ya tak dana ramya ro. Eh ro amada mana naula. Eh ya luar esyaro ni di esyaro piayi di ni di ni atuk jawa. Mogu esyaro piayi ni do. Sunun esyaro piayi ni do. Wibu esyaro piayi ni do. Nagan esyada ji ni do. Ada ke seman ni di. Yan ini ni di. Jadi dua sih masih siapa biayi ni tu? Ani lu sese mama, tamatah wibadana dua lagi bala sese, tamatah tu dua mima wibadana kuda sese, sese mama ni juga bawanya atau jauh. Ti biar we ti lekat habi yosir. Lu sejak kiri dari ya, mana tahunya ane jahre, ti lekat hal ya ba. Kau bago malayna wakanji bawa, kau bago leheno lembjodahu. Ada tahun tahun kat halu ya lahu, susah susah lembu dalam masih kat hua. Pawne pene tane tidi amma na roja tobi ami roja tobi ami roja tobi ami. Pari sai dara onji bala yoi. Pari sai dara omar kali abayi bana ba mamadi. Ta sai di luan na ramla ara. Pari kain tabi ne di kali jaong mi jani da shi dira. Ta sai hura du di dira ba bo. Ma sai hura du ara ba yadi ma ne. Pari ya tian di dira, pari tian di biro uba tana le ma pi, pari le ma pi, ba ma pi bura. Ta ma ta le ma pi, ba ma pi a chao. Ada biu cengko milo laga apa bapam sih pun, saje dah saya ada, saje saya ada, beri se, beri ne pada deh jodi ada yali, melogi ne pada deh jodi ada, beri tiap hari ne se, tuhan itu ya, tanah yang wibadan a juda atau mengawang lah, wibadan ala mau, tamat ala mau, bapam mau, ada ko ko biri deh ne, biri deh ne, biri ala mau, tamat ala turang biro ma, ngerika saji deh, ada mana? Hello, Jilo Xin, Khana Gu, Pipya Di Mien Nai Nai, Yoyo Mo Mo Ali, Pung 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 Di Mien Nai, Ata Di Chong Yen Bilo, Manyang Pung Nyan Yan Nai Nai, Ata Ni Ma Me Ata. Tamari Shida Wo Bia. Tamari Shida Kha, Ba Tamari Di Bia Da Ma, Nanzi Lao Dao Ma Shibane, Dwa Jilo Bia Ba Ma La. Ma Ma Solo Dari Bira No Dro. Jidro Xin Ma Di Siya Ro Bia Yin Di So, Ma Le Ma Jida Ji, Ma Le Ma Jida Ji So, Tamari Le Ba Dwa Le Bia Nya Le Ba Re, Atwa Lai Bia. Yoyomji da juda atu, hati ni jalo sih. Parama asal ok, dah betul orang. Belongan macam sih, dia ambil orang, dolar gum macam puno. Asal bayar orang dolar kekasih dia macam ada di tau ni, ada di balik sih. Oh, nampak ni ada kajar, amat dia yang jadual. Oh, amat dah macam lu kong jadual, amat nampak ni. Yang ini tu baru senin senin jadual. Juda yang juda dulu. Kiri mana bogo ha, lang mana lu sih, luna uria sih, sih dulu, cuma ada, no. Eh, lama ada usulah solusian. Lola uria saya lepas mah jumia bu, dah jauh belum. Lama ni, cuma ni ngam amia ibon. Ada tempat aku ibadatna adua le. Tamari go temat ini, tamari ho jijai jamah ho. Kini kata tamari fi juda biro boya boya semua mesuhi. Nyanyi seni de biro. Siapa di le mien me mau le mau me sum le sum me. Alu solusian kiri gak lomyong ni mari tau gora no. Tolong dulu, kiri ke, dua ni, dua ni, di dalam dalam ni ni, ramai yang punya meja ni tu. Bayang dulu, tu jomnya senya ni jadi ni, kisah ni jero. Yang ni mungkin apa kan ni sedeh, karena gue jero, buat coba juga urut naga ni sedeh, sejero kiri dari ni sedeh, ayo masih senya ulat ro. Senya ni jadi, luka desari ber. Tadi suami muda ke senya lomiau mi. Tadi suami saya, tadi ya ro, tamat hamalai lulu, wibadan hamalai lulu. Tadi ya ni ada gama lulu, agak orang kudu ini hamalai lulu apa? Tadi suami saya ni, mitau uzabi, mitau ni pamia jabar, kujen sahaja ni, kerumunaru, mitau, muri daru, lulu jenis sahaja kama, mitau kerumunan itu ha, makau lah. Mitau kerumunan itu halu isi. Takaran banyak punya maya di dalam lepas sesiye di mana pilih lomia buat sesiannya balik me lusiye bini sesiannya le me dah buang le, maya buang me dah tahu video pe ya pe pilih kujin sahaja kini maya dah dah wui
เวงง่าไปแล้วต้องส่องมั้ยဆိုလို့ရှင်မျက်မျက်တရတာဆိုရင်စိတ်ချမ်းသာတာပေါ့ငါအတွက်ငါအတွက်ငါအတွက်ဆိုရင်အတ္တလွန်ခဲ့လို့ရှင်ဟောမိမိစိတ်ချမ်းသာပြီနဲ့သူများတွေစိတ်ဆင်းရသူများတွေစိတ်ဆင်းရအောင်လုပ်ပြီးမှချမ်းသာတယ်ချမ်းသာကောင်းမှာကောင်းပါဘူးဗျာအေးမေတ္တာကရုဏာတွေပွားများရမယ်တဲ့မေတ္တာဆိုအချင်းချင်းနဲ့မေတ္တာကရုဏာတွေပွားများပါကိုယ်ပါဝန်ကြီးအိမ်သူအိမ်သားအိမ်ဘေးနားကလူ
elu bawa melusin doa dari yo biro, dia ni dia yang cek dari, dia ni dia jadi ane dari, aku nung neba biro, china mungkin yang hebare, dah tetinga china bobya, ayam ni mabi deh udah ni dah bawa biro, temari ya la dek hamat, tiga hari yang sejuta ba, tiga hari yang satu orang nung bawa melusin wibatan ada ya bo. Ayat segala Thailand ni ni ada kami dah buat ni alu segala ni ni abi ni dah buat itu Thailand mahu guna terong Thailand le buat apa macam ada rano terong Thailand ada kura ujung ujung ramu Thailand le buat apa mata yang le buat apa lansia le buat apa kolon buat apa lokan lokan kami dah tahu itu lokan siwa saya ni dah ne siapa terus malah terong kolon bawa Ya dah lebar, dua dah lebar, eh dah lebar. Agak ulung ni dah buat apa? Siapa yang lupa khamal ni dah siri nane pilu apa? Thai miru ni dah buat apa? Thai naul ni mabeh ni, no drong. Thai naul beje ni ya, Thai naul mabeh bane. China di gule berduain lain le sih macam apa? Buat macam apa? Alu buat macam apa? Kacau ni dah agak no segelin ni ni ni, segelin ni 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 kacau. Ho boya boya lai sih macam apa? Ni dah out, na bido boya boya lai sih macam apa? Nai le nari kain le kain le yain le yar le boya. Abu Jaisi tu cuma masih siapa orang biasa ini ni boya boya cuma luisi ye. Tadi dia agak orang yang kata bahari di lima, bahari itu orang kah cile, jauzah mima piuk dua abih, hodam lah. Orang kah cile jauzah mima mau he, so tega hari di dengah piuk dua ram lah. Nampak ni dia boleh dia boleh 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 suruh piom ni dia memang mewu he, lupa mana nanti dia lo tatar hari di piom dua ula. Piuk dua itu boleh hari dia nampak orang kahbi amir orang kah tak boleh mula ula. Oh, tak boleh lah, mana awsi dari di dalam sen dua ula. Oh, yaudah ini ni betul boleh hari betul tu dia tengah hari di sini. Biar dua ragu, mana tatar hari di sini. Biar boleh lah, mana awsi dari di sini. Tapi orang kajar tu biar apa ya? Tapi kalau cuma dia kajar tu boleh aku ayam mana? Tapi boleh ayam mana yang paham yang le suruh pinya dia ayam mana? Lengan sih mah apa ya? Lengan tu mah bayi ni, mah kau ni, mah kam ni, mah terkulung Thai ni ram ni, mah dah sah lor terlu bape. Nampaknya lor kau kan cina di piao, bido lupa cara taboli, domu mara taboli, piao le taboli, tabom ni mah. Nampaknya lor ay taboli di boya boya leh, mana kahua pola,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  masih ayu ni. Pola pola ram ni no pola godi mah, pola godi mah, piao dah mesti dewu no dulu. Nampak bamiya, lari kahjar lor pola godi bamiya, pola pola mana ni kahjar lor, ho. Malay deh malay ni, pora liu, mada liu, dua leh, piu piu piat piat dua leh dua ya. Kalau ha pora gudi, nado kacar, piu dua gudi, ha pora di dia kapsi dia di dia boh ya. Ha piu piu piat piu piu dua leh dua kacar, piat dua gudi dia boh. Ha ada kapsi dia gomien el pora. Ha yo gusi lu sih lepe, ha yo di pora i piu dua leh, ha urna sih leh, urna boh i piu dua leh. Ha se sih leh, se kah boh i piu dua leh sah dia apa boh. Alo mien lah dia kajar lo, ko ati ko mien lah lo, di kana ko i mau melau lah. Kana ko tadi biasanya ni mau na doa na mau na mau no. Tadi biasanya ni mau kana ko i nyingu lah de, naro kana ko i mau pisah no. Enre de nyimya bidia de nyeje de kajar lo suyen ma yen ne be, cumi ne ne ayau doa. Ayo beriga be mau doa ulah doa. Ada kana boh be jalan kiri ke malu melau doa bi, biasanya ni dua doa bi. Kuna ada orang ni dah ni dua ni, nak jadi orang ni ni dua ni, ni ni dua ni, macam ni punya ya, biro kiri ke kan, lumayan ni macam ni, so biro tengah ya, kiri ke ma, lumayan ja, bodoh dari doni, bodoh dari le, kiri ke, tuan ye tuan ini, piyan dari le. Tui jomye, sinye ni jadi, tati suemye, mitake, sinye lo miao mi, tati suemye, pinyatwe, kayige lo miao mi, kayige ma,
Lomyaujya. Bouddha Daidoni. Kayigema. Lomyaujya. Bouddha Daidoni. Sayada Begui Mabama Dada Mabisa Vipati Dari no Huota. Ayamo Maganu Dadani Dadawi Nalum Biobyam Uduroganu. Sayata Shuja Gonlo, Maja Gonlo, Puamya Atoja Gonlo. Mabama Dada Mimi Lilio Bobo Saza Manija Gonli. Pisa Kungon Lumbido Nauaka Gala Night. Pisa Tian Yongzon Lilio Yapsito Nauaka Gala Night. Vipati Dari no. She yakin akaga amato kea lijin huyu. She yakin akaga menyan punyan wea deity amato kea lijin huyu. Nalomataya jinni ma huota mepitia bazi goli. Yan yigedo dri bea jinni amagan suzu todam yaswapiadu yanudadani so mapia babi. Anudadani lo in no mbia to miapi. Tonya bezi so maro muche babidi. ชื่อด้วยชื่อมาซิเจรอพระอิเยยิเตชะตุตุสุจายออีโลปิยะนะบงยะจอชัญญะเอจีเปเมมีติชวยจีทุกข์ละเมกอเพยาวยะบาลุโทโทบะวะจินเลยะเลทุกข์เวดัน Yama Aba Makamu Damiya Madhuya Ve Taba Esa Mingalago Yuega Dadaya Sido Yane Yaku Yu Damiya Nyabagago Miba Seya Yodahani Kuma Sangya Kuzangaka Ayin Sayui, Shidamya Long Zong, Bong Dong Zeti, Chi Chi Damya, Vini Yadu, Yaja Bhadi, Pinga Vedi, Nyatwe Dadu, Kozi Do, Amya, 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 Yura Muya Bhagung Lo, Tadu, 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 Amya, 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 Yura Muya Bhagung Lo, Tadu, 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 Amya, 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 Thank you.